О, виноградик. Вкусненький. Анелия олатаһы менән өләсәһе баҡсаһында йыш ҡунаҡ. Емештәрҙе иң беренселәрҙән булып тәмләп ҡарап баһалай. Үҙенә оҡшағандарын күптән билдәләп ҡуйған. Мой самый любимый виноград – это маленький виноград. Дядяка мне рассказывал то, что его называют детским виноградом. Он очень сладкий и очень маленький. Некоторые из этих виноградов, они даже без косточек. Әле август айында виноградтарҙың иртә сорттары ғына өлгөргән. Емештәрҙе сентябрҙа йыя башларға мөмкин. Ямғыр яуғас, һауаның дымлылығы юғары. Шуға күрә өҫтәмә туҡландырыу талап ителә, ти Раил Сәләхов. В этом году дожди, рост большой, они травянистые пока. Вот если не применять такие стимуляторы, зимовка плохо, зимовка будет. Кышкыны алар начар. Ун суты ердә виноградтың 100 төрө үҫә. Шуларҙың араһында уңышлы һынау үткәндәре лә бар. Бу минем иң беренсе чыгарган сортым. Атайбыз первенность дип атайбыз инде шулай. Ул сентябрь айында кызара башлады хәзер, сентябрьнең урталарында карая, бик матур, тәмле булыр. Виноград үҫтереүҙә үҙ ҡатмарлыҡтары бар. Емеш тәрбиә һәм түҙемлек талап итә. Беҙҙең климат өсөн яраҡлаштырып, виноград сортын сығарыу өсөн тиҫтәләп йылдар үтә. Видите, мешки есть. Я делаю селекционная работа ведется. Хочу, чтобы они еще лучше сделать. Иң әйбәт эре сортлар белән мин аларны скрещивать ясаймын. Видите, менә бу скрещивать ителгән К5 и плюс 3. Иногда получается, иногда нет. Раил Сәләхов өсөн виноград үҫтереү яратҡан шөғөл генә. Һөнәре буйынса ул инженер. Заманында үҙәк Азияла командировкаларҙа йыш йөрөй. Шул ваҡыттарҙа тап ошо татлы һәм һутлы емеш менән ҡыҙыҡһынып, тыуған яҡтала үҫтереп ҡарарға йөрьәт итә. 1974 йылдан алып үҙ баҡсаһында виноград үрсетә. 1902 йылда Башҡортостанда иң ҡаты һыуыҡтар була. 53 градус һалҡында алма, груша, сейә һәм башҡа ағастар һалҡынға түҙмәй. Ҡапланған виноград шул йылдың көҙөндә мул уңыш бирә. Раил Сәләхов тағы ла дәртләнеп, төрлө сорттарҙы һәркәләндереп, һынауҙар үткәреүен дауам итә. В теплицах мы выращиваем сорта, которые они раньше созревают. Вот это сорт зеленый, он черный будет. Оның жеміші соңынан қарая, тәмлі сорт, өзімнің сорт. Пока названий нету. Бұл һуңғы сорт ма? 2008 года ответерға была. 8 жылында эшләгән сорт мысы. Үзеңнеке 25 сорт булырга тиеш инде. Карайбыз инде кайсы әйбәт була, мен аларны калдырам. Виноград ботаҡтарын тамырландырғандан һуң теплицаға ултыртыла. Артабан емештең нисек үҫеүе күҙәтелә. Был виноград беренсе йыл емешләнгән, ә быныһы икенсе йыл. Ул ҡыҙыл, ҡара, йәшел булырмы, алдан әйтеп булмай. Ул сентябрҙа ғына өлгөрә, әле сорттарҙың исеме билдәһеҙ. Һикәнде уҙған Сәләховтар өсөн виноград үҫтереү табыш түгел. Ошо матурлыҡтан улар илһам һәм көс ала. Ул бит гимнаст. Көндә иртән менә урам буйлап йөрөп йөрөй. Йөгөрө дә шуннан булар белән арасында йөрөп йөрөй. Менә 15 рәт виноград. Авылда туганнар килеп алалар, аларга бирәбез күп итеп. Мин сок эшләйм. Соковыжималкада эшләйм. Соковарка эшләсәң ашамай. Соковыжималка эшләсәң әзрәк шикәр кушырга кирәк. Анан йөзем эшләйм. Виноградты хатта 8 март байрамында өҫтәлгә ултыртабыҙ, ти Нәзифә Сәләхова. Мул уңыш туғандарға таратыла. Бына виноград тамырҙарын һәр теләүсе килеп, емештәрҙе татып ҡарап, Раил Сәләховтың кәңәштәрен ишетеп, үҙенә теләгәнен һайлап ала ала. Алһу Суфьянова, Вадим Зараев, Зарема Хисмәтуллина, Хәбәрҙәр, Башҡортостан.